Sa mga pangenot na bareta, lampas sarong milyon na kantidad din pigtutubudang shabu na recover sa Naga City. Mag-live-in na target kan operasyon, arestado. Tulong magkakasuway na engkwentro na itala sa Camarines Sur, asin Masbate. Magkakasuhay na insidente nin pagkalamos na itala sa Albay, Camarines Sur, asin Catanduanes. Anom na persona irido sa magkasuhay na diskwido sa Albay, asin Camarines Sur. Asin, mahiwasang pagbabakuna ng DOH kontra polio, rubella asin tigdas nagsikad na. Maray na hapon, Martes, ikaduwang aldaw kan bulan nin Mayo taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lampas sarong milyon na kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa syudad ni Naga. Mag-live-in partner na target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Himaskar sa Langunyan ang mag-live-in partner na sinda Marivi Cabral Ibarquilla, 38 anyos sa San Jason Villesa de Guzman, 24 anyos, Kandapdap Zone 7, San Rafael, Barangay Cararaya, Naga City. Matapos na magpositibo sa ikinasar na drug buy bust on high-impact operation kan pinagsararong persa kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Police Station 6, Naga City Police Office, asin PDEA Bicol, alas 8 nin bangi kasudma Mayo 1. Nakuha sa posisyon kan mag-live-in partner ang total na 200 gramo nin pigtutubudang shabu na nagkakantidad 1,360,000. Sarong pidaso nin 500 peso bill bilang buy-bust money asin nagkapira pang pidaso nin budol money. At i-consider po kaya sinda na mga na po high impact po na yung operation. Bali halip po yan na pag-develop. Sigun sa PNP, haloy na nindang pigmomonitor asin pigaadalan ang mag-live-in partner na konsideradong high-value drug personalities. Pasalamat kami sa mga nagsabang na sibilyan, sa mga operasyon po kang sibilyan, mga barangay official sa muyang barangay. Taday po ni magiging successful po sa operasyon sa mga namamanuan po sa Naga City, particular po sa Cararaya sa muyang barangay. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga nakumpiskar na drug items mantang naaatubang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Magkakasuhay na insidente nin pagkabutod na itala sa Albay, Camarines Sur, asin Catanduanes. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dainang buhay kang madukaya ng hawak ang 38 anyos sa si Rodel Oropesa sa salog na sakop kang Barangay Morera, Ginubatan, Albay. Pasado alas 2 kasudmang hapon Mayo 1. Sigun sa PNP, Domingo Abril 30 kang huring mahiling ang biktima. Napapabalyo sa salog asin nasa impluensya ning arak. Alagad dain na nakauli pa sa sendang residensya. So tulos mo po kaming nagpaadon para i-confirm na kung totoo po so report. Ngunyan po, pag-abot mi po duman, kaya iba po ang MDRRMO, nahiling ko po sa sitwasyon na igaw talaga pong tao po duman na naglulutang-lutang duman po sa may salo. Data po ichapura sa mga ibang anggulo, patuloy pa po kaming nag-imbestiga kung ano pa ang possible na nangyari sa iya. Sa investigasyon kang otoridad, nagluluwas na Mayo maning foul play sa pagkagada ni Oropesa. Sa Legazpi City, gadan man ang 18 anyos sa si Mark J. Paul Pamplona I. Andaya, kan Barangay Ilawod, matapos na malamos mantang nagkakarigo sa Busay Falls sa Sitio Malangka, Barangay Taysan, poko mas o menos alas 3:20 kasudmang hapon Mayo 1. Binalo pa mangkutang idara sa ospital ang biktima, alagad ini ang pigdeklarang dead on arrival. Sa Pasakaw, Camarines Sur, alas 4 ning hapong kampareong aldaw, nadukayan man ang sarong bangkay ning lalaki sa sarong resort sa Sitio Pungkol, Barangay Balogo.
Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang otoridad asin pigaram pa ang pagkakabisto kang biktima. Mientras tanto, sa Biracatanduanes, gadanak ang ma-recover ang hawak ang 25 anyo sa si Mark Jan Magdaraog, kan barangay Danicop. Ini matapos na mabutod man mantang nagkakarigo sa kadagatan na sakop kang barangay Igang, sigun sa Birac MPS. Pasado alas 6 ning banggi kang nakalis na Domingo, Abril 30, kan magpasiring ang biktima asin amigo ka ini sa irarom na porsyon kan dagat, alagaduli sa kabuyungan, asin makukusog na alon, dai na buminutwa pa ang biktima. Tulos man na nagsagibo ng search and rescue operation ng otoridad, alagad kinagahan na nakuha ang biktima. Pirang metro ang rayo sa porsyon kan dagat kung saan ini ang huring nahiling. For visibility po, so naman. And ipagpadagos man ko tayo so search and rescue operation pagkaga, pasado alas 8 nin pagkaga, sarong parasira, so nagtimbre duman sa enda, nagabo na pong lalaki, o igwa duman na bangkay, diyaw sa may tao kang gapo, and yung ano po ito, na-recover so cadaver, and idinaratulo sa ABMC po para sa postmortem examination, and positibo po na minidbid kan pamilya, na yung po si Mark na subangkay po kanasabing nalunod. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya. Patanid na sa nakang otoridad sa publiko. Ibitaran ng gadang pagkarigo sa kadagatan asin salog. Urog na kung nasa impluensya ning alak. Inibilang pag-ibitar sa mga insidente ning pagkabutod. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang magkasuway naman na insidente nin kasulo na itala sa Albay asin Sorsogon. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nasulo ang duwang harong na ini sa Barangay Bulabog, West District, Sorsogon City pasado alas 5 nin hapon kasudma. Sa inisyal na investigasyon kan BFP nagluluwas na ang kausa kan insidente, iyon pagsabog kan LPG tank na pigbuksan kuta kan saro sa mga nasuluan. Napag-araman man kan BFP na igwa pala naluho ang tubo kan LPG. Maswerte man na mayong nalugadan sa insidente. Bali sir, yung sa yung dalawang residential sir na affected, yung nasa unahang parte po sir, yung nasa upper portion lang naman niya yung na damage. Pero yung nasa lower portion sir, hindi naman gaano. Sa Albay daw ang classroom na nasulo sa Pantaw Elementary School sa Barangay Pantaw Libon. Sigun sa otoridad, posibleng ang labing init kan panahon ang naging kausa kan insidente. Alagad ini ang dai pa talaga daaninda makumpirmar. Pagka-receive po kang tawag kang tropa, automatic po, nagdalagan po kami sa Pantaw Elementary School. Tapos po, pagabot nito duman, ang building po na so sarong building po, duman classroom. Katakod kay niliwat na pigpagirumdum kan BFP sa publiko ang mga paagi nga ni makaibitar sa kasulo. Sa ngayon po at lagi namin pinapaalala sa mga kababayan ang dobling pag-iingat. Lagi namin hinihingi sa kanila at campaign namin tuwing fire prevention na pagtingin yung pag-iingat. Pinaparamdam po kang Bicol, BP. Halos kabos mo nationwide po na mag-ingat po kita perme sa lalo-lalo na po sa ngayon na panahon. Mainit baga po ang panahon yan, sir. Sa ngunyan, padagos pang pig-aaram kan otoridad ang danyos asin tunay na kausa kan duwang magkasuhay na insidente nin kasulo. Mantang nangapodan manintabang ang mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Tulong magkakasuway na engkwentro na itala sa Camarines Sur asin Masbate. Asin maiwas ang pagbabakuna kontra polio, rubella asin tigdas, nagsikad na. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience
Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Anom na persona irido sa magkasuway na insidente sa Albay, Asin, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Duguan, asin nakarandusay sa tinampo ang mga lunad kan tricycle na ini na nadiskwido mag-alas 9 kasubanggi sa Purokdos Barangay Banaw, Ginubatan, Albay. Mailing man sa video, ang pagtangis kang sarong minor de edad na lalaki, mantang haros mawaaran na ning malay ang pag-iribak aning minor de edad na babayi. Sigun kay Police Staff Sergeant Jaime Mar, kan Ginubatan Municipal Police Station, gikan ligaw, pauli na sa Ginubatan ang mga lunad kan tricycle, alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nawaran subot ning kontrol sa manibela ang driver kan tricycle. Rason nga ni maokupar kan ang ibong na linya, kung sain, panangadang naman ang truck na nauli sa nasambit na aksidente. Meron naman mga well-lighted naman po yung area na yon. Kasi yun talaga siguro medyo 4 lanes, mabibilis na yung vehicle natin doon. Hindi naman, ma-limit naman yung aksidente doon, sir. Ngayon lang siguro nagkaroon medyo malala kasi tricycle tapos truck yung imbelto po na mga sasakyan. Binisto ang driver kan tricycle na si Michael Caudal, 27 anyos, asin ang 4 na lunad kaini, na sinda Danilo Ocpemia, 52 anyos, Gina Nullias y Armienta, 42 anyos, Dominador Quintan, 42 anyos asin ang 2 minor de edad na aki. Interong nagsapo ning seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan sendang hawak ang mga biktima. Mantang daiman nakulugan sa pangyayari ang driver kan truck na si Jesse Pagulong, 43 anyos. Yun po yung parating pinapaalala natin talaga, drive with caution po tayong pag nagmamaneho, lalo na paggabi. I-check natin yung mga preno, yung kondisyon ng driver, para po talaga sa ligtas. Tapos di tayo makakalimot sa Diyos pag nagbabiyahe tayo, para tayo magdasal. Kasi importante yun, yung aksidente kasi di natin talaga alam po yan kung darating yan. Nagkaigwa naman ng pag-ulay ang ambuslados. Handa man subot na magtabang ang driver kan truck sa gastuson sa pagpapabulong kang mga biktima. Sa ngunyan, saro sa 5 sakay kan tricycle ang nakaluwas na sa ospital, mantang nasa maray naman nakamugtakan ng 4 na iba pa. Mientras tanto, sa parehong aldaw, irido man ang sarong lalaki makalis na maaksidente ang piglulunadang bus sa tinampong sakop kang Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur, pasado alas 11 kasubanggi. Tulos man na nagresponde sa insidente ang MDR Remo Lupi, kung sain, apwera sa nairidong persona, ligtas man ang iba pang pag-iribak aning pasahero. Sa presente, pig-aarampak ang otoridad sa kung ano ang naging kausak ang aksidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Tulong magkakasuhay na engkwentro na itala sa Masbate, Asin, Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Duwang magkasuway na engkwentro na naitala kan Philippine Army sa huring aldaw kan Abril. Enot ang naitala sa Barangay Salvacion, Garchitorena, Camarines Sur. Sigun sa Philippine Army, nagdurar nin 10 minutos ang riribayan nin putok na nangyari bandang alas 8 nin aga Domingo, Abril 30. Na-recover sa pinangyarihan ang mga armas asin bala, granada na-recover man ang nagkapirang personal na gamit kan mga rebelde. Alas 4 naman in hapon, parehong aldaw, naitalaan sa rupang engkwentro sa Uson Masbate, sigun sa Army resulta ng engkwentro kan combat operation kan 2nd Infantry Battalion. Nahuli naman sumbong kan nagkapirang residente sa presensya kan mga rebelde sa lugar. Na-recover sa pinangyarihan ang nagkapirang pampasabog asin personal na gamit kan mga rebelde. Sa ngayon, nandun pa sa kanya-kanya nilang mga unit, 83rd IB at 2nd Infantry Battalion naman sa Masbate. Pagkatapos itong i-process, examine, ay ito-turn over ito sa PNP para naman doon sa posibleng kaso na isampa doon sa mga miyembro ng CTG. Sa rupang engkwentro ang naitala sa primerong aldaw kan Mayo na nangyari sa Barangay Pinamihangan, Lagunoy, Camarines Sur, entre miyembros kan rebeldeng grupo asin miyembros kang 83rd Infantry Battalion. Nagdurar nin 15 minutos ang ribayan nin putok. Tulos man na nagdulag ang mga rebelde na recover sa pinangyarihan ang nagkapirang high-powered firearms asin sorbisibong dokumento. Mientras tanto, trayumpo naman para sa lado kan gobyerno ang pagsuko ng duwang miyembro kan rebeldeng grupo sa Camarines Sur, Abril 26. Binisto sa nanduwang rebelde na sinda alias Giro asin alias Tala. Patuloy po natin silang inaanyayahan or ini-invite na mag-surrender na lang. Talikuran yung armadong pakikibaka sapagkat walang magandang maidudulot ito sa kanila. Talikuran na nila ito. Wala naman ang direksyon, wala na sila halos na sinusunod na leader. Kung kaya yan ang natatamo nila, no? Yung naghihirap na, base nga doon sa dalawang naging counter, hirap na daw talaga sila pati sa pagkain, ano? Nasa kustodiya na kan otoridad ang duwa na maagi muna sa magkakanigong beripikasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Chikiting ligtas kan DOH o an mahiwasang pagbabakuna kontra polio, tigdas asin rubella nagsikad na. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Kaiba ang sa iyang 5 anyos asin sarong bulan pa sa ng aki. Amay na nagpasiring sa sarong dakulang mall sa Legazpi ang 38 anyos na si Rhea Mangampo, kan Barangay Bagumbayan. Ini nga ni aprobitsaran ang libreng bakuna kontra tigdas, rubella asin polio na pigu-opreser kang DOH Bicol. Sigun kay Nanay Rhea, pigdesideran niya nanggad na mapabakunahan ang sayang duwang aki. Sa pagtubod na saroy ning epektibong paagi, nga ni mairayo ang mga ini sa tulong nasambit na virus. Importante po kasi kumbaga ito po yung para hindi sila magkasakit. Siring ni Nanay Rhea, pig-aprobitsaran man ka mag-agum na si Queen asin Mark Boras na mapabakunahan ang 92 anyos na aki na si Lucas. Magayon man daan na ginibo ini sa loob kang mall. Hulit mas naging komportable ang saindang pagpila. Mas better siya compared sa luwas ginibo sa event na ini. So, very helpful sa muya na sa mall siya ginibo. So, siya, convenient maray, iba ko siyang mainit. Masaset aside sa mga inot na vaccine na inaitaw sa iya para kung makontinue siya, habang nagdadakula siya, ang baby may 2 years old pa man sana, kung sana masustain sa vaccine na itaw sa iya before. Sigun kay Doktora Mayta Bubis, Medical Officer for kang DOH Bicol, total na 734,359 ang target nindang mabakunahan pun sa bagong mundag, sundo sa 59 bulan na aki. Ngunya na aldaw, total na 500 na chikiting ang nabakunahan sa nasambit na venue. Kaya po, magmula po noong 2020, 2021, bumaba po yung ating fully immunized children. Meaning ito yung mga batang kumpleto ang bakuna. Kaya po ngayon, inilulunsad natin ngayon na bumaba na po yung ating community quarantine restrictions at nakakalabas na ang mga bata. Inilunsad po natin to para isang month-long activity. Hindi lang po ito dito, nationwide po ito at lahat po ng ating mga bata, barangay, sa bawat barangay po ay inaanyayahan na magpabakuna. An maiwasang pagbabakuna, formal na nagsikad ngunya na aldaw, asin madurar sundo sa huring aldaw kang Mayo. Sa mga magurang na maut mapabakunahan kontra polio, rubella asin tigdas ang saindang mga aki.
magpasiring sana sa 3rd floor kang SM City Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!